ansal rol te zingami zuang zol khutlangwal ru changlam tole papakhat te tlan chu china thiltha athleng le talo hlea an Pasaltha keima na le akoi te chuak ta te zinga ruanga ngot zona khuaron kai an tlatte anu lokala keima na po adam zodon lo ti riat khopa liamna tuarin thang irle akoi te an ronin zon hoa keima na koi te zinga la tun thlenga labole thi te ruang nen tlang iratele akoi te ron det le chu lalza chinga le dosa ta te pa fatan chuan paidam mai chi ani to der lo rang takalal ina antlan khom nuwa Pasaltha tu te ma chuan khuwa chu san lo tur ti chu lal pani te ngai dan ania ma se atuk zan loka thil dang lam tak an tok leya chumi zan chu bui kai le Kaphluana te che zan ka ani an serwal tlan dar vek te chuan muntina kul an su dar veka atuk khenga an han thom ngel po in serwal te chet na me uzong alo sop na sadeu nge ni mardai khan po an hung phui hlei thei talova an rin dana ero keima na le akoi te chu huai thil tia an hliamin an thia an pu de ubera heti la hian an saltlan chuak te ero lawm le zong an tum hle ani Kaphluana ten chet an lak tuk lai ania hemit lang hin lal za chinga chuan lal dosa ta te pa fa akau tir ta an nena chuan an kul te chu an serwal zan lai thok phut te khan an sut chiat ne awangin zan lam chu ral veng inda trul ati thu te chu alo rila dosa ta te pa fa point an ko Pasaltha thang irale anaw te chu zan lama an tho don thu te an ko thar tur lampo an hual fel to thule muang to lova an pa fa ko thar tura kai an tum to thu te an soi ve boka soi to chin angin lal za chinga hian an Pasaltha pakhat achan to ba ka keima na hi thi songin alaluma an Pasaltha lakol chun zik beng lai point lal dosa ta te pa fa chu an khu atangin khothara kai vat se adu to thu a ril tlang deuh top to lal za chinga chuan an pa fa chu a han mil angke koa tun ang renga lal khwal ka kol to boina ka ton ngai la vakhre ngai lo chuan le kam tha shui in suina Pasaltha tila an thi ta zau zau mai sia tuna la hei zi ka ba ka Pasaltha chalngam ka kol to silo awangin kan chet lak arul ta lo hle ni in ka ri ani tuna hian Pasaltha thang irale zik beng lai te che chuan khokhata tom khom mi pui nu naw tele lal pathum te hi min veng zo don nge ti la riat ani to lova leido lai nei lo ma ilangin lal tin te hi du hun hona in run thei thu dreng kan ni si awangin phim khur angai ta hle ani ati sup supa lal za chinga hi chuan keima na te thil ton kha huai tia apu lo hlea achan chu feile riam dang thalmanga tha an ni si awang kan ral kut an to ke ti hi amu dan chu ani lal dosa ta te pa fa ero chuan huai mi terma an ni chu an lu dria ka an ngaya an zinga si halmak sak tak ain lan thin khan ti thiang lo ti angmaya rin hlelna asim sak tlat thungani an rot angin zan lama chuan thang ira lal dosa ta Pasaltha bil le an koi te chu ral venga an dinga soito angin azan masa an serwal te chu maksak taka anin hor buai vaka wang khan kul an thom thaman der silo zik beng lai po olbik lovin a koi tenen dai mun sang sanga an tei kola zolbu kamu tenen thing tu vut fim huna in thlakila ti chu an rel dan chu ani zan aloreya kormun le dai vel kong truma te chuan chingpirinu a ram dap dap to ral venga te kol te po an mut achuakin an zik angui tana zanlai apel chi atia mualkil in pakhata tangin valupa achuak tanal mai valupa dawzingan lalmol chimlam awa thlen hian mi panin an lo nga kheu to a valupa dawzinga chuan zoi sa phian khai ka be sei ain in ron ma ta hiala kan naw te po he in be na tura tan hian karal rel anga che turin anin pe at to ni anti zoi sapa Kaphluana chu anui saka tuna hian an mi te zinga chet la thei tur om te chu an saltan na in tina akai tho vek to ti po valupa hian a ril nge nge ani bui kai point achem tum humin an bultan na atana chet an lak na tur marlam veng lama liam masak arot tavuta arot angin komkar chu alam te rutin an tol thlata ani valupa le Kaphluana ten hun an sir kau kawa muamda engemaw zat an ngak le chia
varmasa reloka timtrin tur oiliam tumasa arpa khuang thomin tual aron thom chil tarai raya valupa do zinga chuan antom khom na vok kong tum kara aleiso khuar chunga chun mei anun tavuta a enga chu alo nan changpui na te chuan a khu aveka Kaphluana point thalfang som an pot phoya amora cheu te chuan sign an muam filto toitomuro thahim hom chu an thil ta veka valupain khuwa a thlir mek chu angak deta dozinga aron let le chiatia athalfang som amora toitomu athil thap te chu maya chuan arota a alkai masa apiang chu athal hruya voin mardai tangin chimlam veng le lalmol zona akap de chhota chu chuwa atum zon adik bok nge ni mit khap kar leka lalmol le chimloi venga te chulam le tlak lam lal in mola te chuan kang mei a chuak ding ta luai maya in somlai lalmol le chimle chualama te arolin akang ding talu chuan indang aman kai ngala reilote lalza singa khuwa in za chuang ma chu aveng kanin akang ta duai mai ani ralvenga tokte chu au chu chungin lalmol le veng rang kang mei chuak lama thelmi ngei tumin antlan ko kal nuaya an kara nu nau te hlau thlabar trap thom le mangang au thom athumin an thum ta dur mai luan siam a point atum zon lam zalbuk lam apan ngala valupa le bui kai te po lalmol shu zon si in tlak lam venga an liam zuita a kang mei chaklu tuk tak chuan chimloi veng in zong chu aman kai to a lalmol le chu lam veng chu kang por vung hler takani chung kang thel tuma boy lal za chinga khotlang wale lal dosa ta khotlang wale pawalai te boy lai chu thalfangin aron thil euta zok ku zoka mi som chuang an tluta der mai chu lau thonga aule thlabarin ral tia avin veng tina an tlan khom ta dura chu vele Pasaltha thang irale zik beng lai te thian dun lalmol kang mei kal vut thela boy mek te chu an har chuak ta a ma se an koi te aw khoma tran mun siam dan tur an han aw pui me chuan an tan khu alo tlai tama ma an naw te chu muntina an na tuar thi tum thomin abo khu tlat to ni zuang zol khotlang wal le pa ho te chuan cha lok an ni angin an hriam hu nai apiang tlan pa zelin an omna chung kwa theu te chu an pong sa ta buaya chen khat te phei chuan chung kwa in an thatmang ani ome chumi nuwa tuala an rom thok chuaka keima zuang zol lal phunga khomi hoisen kani ngaye koinge lal za singa le akhua tele dosa da te pa fa chu ihan thatmang phiar teng ukhai tia avin anin rosana sahle an tlan china an ma aron luta piang mi pa to phot chu an sa chen chuai zelmaya nunau te ro dai tam lama tlan chuak zel turin an nor kat noka relote valupa do zinga le bui kai ten an ron hawa an tran lak tumna atana an ruat sa lalmol chimsula chet an han la zui ta chu i be dong kal khom le thi to lova che an ni na alang tual mai thang irale zik beng hlai te chuan an nau te chu helama nau te u helama khoni Pasaltha te le val rol ral ma a zam ngai lo kan ni ngai khamo kan sal koi lai zuang zol khomi te mai ka hele an ti mo konge mi thi te khar pui thleng rokin i han nor liam teng ukhai tin an aw khor rum hloma ma se chimlam lalmol shula in hor khom sal rol te chu tu emo keima hluan riama kama ading ngam ka tha mi zuang zolal chongphunga Pasaltha ka ni ngaye tia aw por pa je chuan alo thunun man vek towa chumi ring alo la tam ta chu makti lo reng an omlo nunaw te po chuan Kaphluana ming in chalna thu hla chu an hailova traple ruma an khomar dai an pan chok lai chuan an Pasaltha te chu lalmola an lut ti ero an ria an thla ero among lo ti chu a hriat khirmaya mang ang taka an tlan kol ta chu an kho Pasaltha te chuan an chan thein anin ring lo ani thok le khata luan riam ngei chu kho kang mei pui eng sen lar zet in vor zoi kara aronin lara aron lan chung chu reilo te ma se lel cha ching khotlang wal pathum te lu chu a chok thlaman der to asir tontona valupa do zinga an komol kil pusa dai sal ngei kha mi somnen an ron lang le thuta an sir tontona tlang wal le
pawh mi somni chuangin an ron bo zui vele awangin an tolta duaya Kaphluana pil zau kha chualama tangin aron langle thut boka in kang mek noya aron kho lu jok chu an va bor taluya mase azon lu na in kang luaya an han hol man chi tia an jinga aron chornola atu thala achem a han vai zui ta chu mei enga thisen a persen le ta chuaya mi pangalai a han sa thal top ta ka zong an dar zui ta huka an hotu pakhat zik beng lai le then khat te tran khona lalmual shul mar epa an tlan che dar ta ura chuti an tol huk chu valu pale akoi te khan hoisen takin lem jok an ni po poisalovin an ron nor thlavele huka chuta me zong lalmual mar ep kon zalaya anin pong nuaita ani le lama lal sa chinga khotlang wal rol mi za chuang le lal dosa ta khotlang wal rol mi za don an tanga le lama lal chewa khuwa poinam tlangwal mi somsari borvele zuang zol tlangwal mi somriat don te an trangbok no naw te tlan dar ri kara in noina hun rap thlak taka chuan tisen le ti sa them te ban ringot le bop ringot le lu te chu aleng no thei hiala in kang tur sen ngun mai noya pa le pa ngam le ngam anin anin sa ta sia a thei angin anin umin anin tukzui chot mai riam nei thazok lal cha chinga le lo do sa ta te khotlang wal te hian an sal sorfe repto salrol helmek te chu an ngam der ta lo maya an boi noi na kara rom kho lu le zoi thin luan riam akani ngaye tiaron aw por pa thin zetla chuan lal che vale lal phunga khuwa te Pasaltha te le tlangwal te ne na lai aron thlop zara ani aron in lan to na lai reng la akoduak mai thina valpa do zinga le bui kai tipo an chenal thin le he huna chi hian chitan ve tura anda phungthanga pohinam Pasaltha hoisen po aron lang ve ta ngeia phungthanga chu an lal buan che vale zuang zol lal nu tele molki ladam te shoi bo na thok ma saber tura anda chu ani valu panena Kaphluana chuan chu thu chu acha lok diama he ati tur hi fel taka ahlen to awangin Kaphluana le valu pa te chu thlop turin aron let le to a ani chuan keima phungthang shum zil hoisen nam kani ngaye konge lal do sa ta le zachinga te khotlang wal te chu an vun li sak ila ani mai alom le aron aw treng zet thom chu achem vai thum pop ri chuan azui zata phungthanga chen na lam chu akoduaka api lama zuang zol khamiten anor na lam chu han thlop zui chat boka atlak lama tanga ronin lan le chi luan riama chu in noya la boi nuai te chuan an lo mu chi azong an tol zui dola an mishing lo ber mai luan riaman an chip sama te tham nok chunga an lu avai tla top chu an tan chuan a lo om hle rengani luan riama in kho chuak le ta zau chuan ami mu Pasaltha thang ira chu akoi te tol dual na hoi chuan aron the thla thum do pa a thole tur tlan chia tum chu a fei chuan a hem le zui ta hola chu vele poi wal rol le zuang zol wal rol te lawm chu an ho ta dura an eplama tol le dual lal za singa khotlang wa te le lal dosa te khotlang wal ho te la an Pasaltha ladam zik beng lai point aron nor lut lei thei to der lo khai khati don chuan mo na wale Pasaltha ral that chung chalri lai kani ngai khamo tia thang ira ron ding le la chu Kaphluana chuan achemin avai chil ta boi maya adu thala han chingzui zet chu rap thlak zok hial ome Kaphluana chuan achem han vai le ngek tia thang ira lu chu nunglama athlep noka atlu thum zui dup mel renga dingkak zui ha Kaphluana chuan thanglam amel tur zui ta hleya anrin lok angein zik beng lai chu azuk kok tangura nangkha atot le tur inie luan riama ma hian idingam don nge yom huna khan karon that lo don che a aw por thom pa zet chu zik beng lai chuan asilai mangin aron chang ta zok tlat maya mase asilai mu hian atum aron fu man der lo Kaphluana din na bul maya in kang pakhat bangmut vung lai chu aron deng trek chuaya anaute aron nor lu zuita chuan in noina hun pui thoni na athleng le ta thunga muntina anin sa thom le in thom nen rutliak sok thom nen an rile ta dur maya mase khokang mut khu vung kara anin noi le ta hian Pasaltha ladam zik beng lai koite an ding zo zui to der lo
Kaphluana ma ron nortu poi Pasaltha phungthangan aron thlop zui chata an hnung le valupa dozinga le bui kai te hovin an ron thum pheile tadur durmaya an hanin nor zui le tatak taka chuan lel zachinga le dosa tati khotlang walte chu an tlu zui le phok phoka reilo te adai mun lama aladam om chun chun te chu an tol chuak ta ngei a ti chung po chuan an midu Pasaltha zik benglaya an la that lova ani hi an tha le ngei lo chuan ne na tluan tling changa anin ngai don lo reilo walal zachinga khuwa darwong kho in ngana tlang bul thut ngopuya anin umlut ta hiala luite kam zola an hanin phek noi le ta chu a vor top akai ta ani bui kai le valupa dozinga ten chualam korliama an tlan che zel lai chu an zubbo thlale ruya tlaklam eple alai taka tan kho zui zik benglai le an mirin zual mi som te le an koi mi som nga vel te chu Kaphluana le phungthanga te chuan an han nor zui le ta a an ni zik benglai te chuan luite chu an kan vuta apia thing mun bit chu na kara tran hun remin an lo nor let le ta a ma se helai ruam zol deuh lai hian Kaphluana chuan zik benglai chu aron nor fal zui ta chata amma zona aron in lan zau chu keima hluan hriama chawin kha chen in rosa ani lawm ni min lo ngak ta la kan kar boina chu i han chingfel lo ang miang tia avin korkara a fa thatangut ngut maya an pielam tlak mola phungthanga te ho chuan an koi te po umin an lo nor le buan towa heti ne na changmek to tu an om towa po Kaphluana chuan zik benglai hi atha ma chu let san atum der lo zik benglai hlau khur zoi chuan biruk na tur zong na sahlea a koi tela abula om reng an om to lo awangin an chanchiat ziah a hei to lo a zuan kai le na mola tingbul sang kar le rohung kara an tlan lim thlale lai chu Kaphluana chuan aron le khal tamaya atlan kong tur biru lama ama tok zonga Kaphluana aron zuang lim phei voi lai chu mumal point amaman lo ni in alang hial mai Kaphluana fei pui ron vai ngeng chu apokara aron lutlang ta hiala apho chu keoma zotin thladul vat lo sela zong luan riama hian a fei hi akarlu thoi man ome a han tol zui zuk chuan rohung pakhat a hel zuka mase ama ron beitu luan riama chuan api alok lungpui kara atlan lut le chia chu aron mule man tho mai Kaphluana ron phele voi chuan alu na lungpui kar chunglam aron zuan kai fura achim lama alut koi le tur tak chu aron zuan ta a zik benglai tre thot thom an hriat na lama ron thok Pasaltha phungthanga te chuan an ron hual lut ta chia ma se chulai lungpui kar atanga zik benglaya aron in pai thal chuak thruai chu khoi zui tlaka an ngai talo ahanin nem thole trok lai chu luan hriam angai chuan aron din chil zui zata zik benglai liam tur mengkho run chu a huai sen na zongin atlo bo san to ti la chu a mela chir thei ani zik benglai tho zi thul lai chu luan hriama chuan angak na ta an bul vela ron hual tu poi tlangwal te le zongzo tlangwal te an ho le ta dura akara phungthanga o ngei mai chuan pakchei kha keima luan hriama kam keilu le ralu khai thiam pa kani ngaye ti ta che le kanau kha mi ring nu naw te zalen na tur po rap shwal du tu kha avun han li sakte khai tia aron aw por zet thom chuan Kaphluana chet le na hun aron siam sak le ta ani zik benglaian thi chil ngei tuma a huai sen na zong nen aron nor zui zuk chu Kaphluana chuan a fei pui tum khat alo hol zoka zik benglai ron thok phei pokar ong zim te a fei pui zum lam lu zok chuan an ha tho tur a thok fu le zik benglai chu a om ko phur chungin a thing noka Kaphluana a fei pui zum lam ti san kai nuang aron vai zui zoka chuan a or chu a kole ngal hoka amma adin zui chatlai chuan Kaphluana ha po a thodeu ka ma se abitum zik benglai chu khoi zui tla ka om tolo leya atluk ma chuan a thlarau po a thlok chuak man ani ome ti turin a let top chu a tho zui lo chiang hleya poi tlangwal rol le zuang zol khotlangwal rol te out thom chuan tlang le ruam a khor chuak zui ta rum maya heti mek la hian an pi tlak lama tangin bui kaya aron lang phok hruwa ani pui hi a om vun lip ten tun le a kam sir thler pe veng vunga liam tur ma ni se van lam hoin anui dir tanget nget maya
chutia na pawh hre awm lova an hne na lawma anui lai chu valupa do zinga le an naute mi somvel ron thleng le chuan maktin an en ka ho maya valupa in phung thanga te ho omna aron thlen chuan ne na zong zuang zol le lal seva khuwa te kuta om ta e he ne na hian khoni te ro puina chu alan tira kan chunga ni le thlabak leng dang reng a om talo ti chu fi anita tin aron aw ta ngika enge mochen chu an naute thita te ruang le liam vai khomin an hanwak dara kim taka anin muta ka chuan kholama an kir chhota a lal chachinga khodai an thlena ne na hladau chamin an thom sil ta duru dura ma se khochung atanga ron tlan thleng hlol zuang zol khotlang wal pakat chuan an miman lal chachinga le dosa ta te chu an lakhir beta do thang ero atlan chu tak tlat thu aron thlen tatlat maya lal pani te le lal dosa ta te an mol kil pathum te hi atir phata walu pale an koi te chuan an ling chata chimdai shula zuang zol tlangwal pathum le poi tlangwal pali te ero ventirin an kirsan kha ania ma se hne na an chan to hnuwa do thanga abo tak thu hian an vai mai chu na thong hlea walu pa do zinga thinrim chuan lamkala rontlan kolbu ka te chu akam khat ta hiala ma se in hawa in ngurchiam asot lo ti hretu phung thanga chuan a thian walu pa zinga chu aron ko thuaka ho tu pa do thanga chu ke in ka mai talong Kaphluana nen khwalo uap ulangin kan naw te hi kan mi le sa nu naw dailama thok chuak te hroile turin lo ti rang cheu rei ka thang don lova do thanga hian lal chewa setlat mola aram chin dai hriat na lam apan nge in karinge atita ma se Kaphluana aron in rol wata Kaphluana chuan kei ka thona tur jok ani nga chule do thanga hi ka kutzalat la tur atana ka hual zinga atila ani ka hla mai sungin kan lal thla chu azalian theinang mo aron ti tanguta Kaphluana zong atuma aching ang bokin danchi ani lo ziah hretu te an neia valupa point ni te se nang ni thian dun chu in hroi du zat kan naw te hroin liam te ukhai alo ti ve thuaya Kaphluana le phung thanga te chuan mi pathum an hroya an rin na lam lal zachinga setlat mola an liam lai chuan ni po sang to viwa valupa le akoi te po ho hoin lal zachinga kholal mol lama an salman te nen anin zuilu dura lal mol an thlen hian nu naw dailama an hroi chu te po an vai khom zui le a zuang zol khonu naw le lal chewa khonu naw le meichhia te tarle no pangte po an lal te nen hroi tura an tirte nen anin hroi thleng ve le ta a lal chewa le zuang zol lal chong phunga ai oin ngurpuinu lal no chong toli kuta sal rual te po da an neia bui kai point tlangwal som a hroi nuwa khu atangina chuak ta a ani chuan ngur ching pui le pu bonga le chal huai te unaw an thu ruk na korpuk lam kha apan ve ta boka ma se korpuk an zuk thlen don hian thilmak em hian alo muak ta maya chu me zong bui kai mak ti chuan amit vai ani beisain amit a han nuaya ma se engkim chu atak alo ni si chuan a thin a thong hle ani luite kamual in kho zol dara chuan do thanga chu alo ding kho run maya abula an khomi valupa zapianga le mipali an lo ding to hlom boka valupa zapianga chuan ngurching pui liam tuar chaw niang chu alo din kho aruna an naw te pali an mani veng tu te point chemin an tin chil run veka an bul nai mai a chuan pubonga ruang chu lubung hutin alo thal renga do thanga chuan silai chu adara achuang vu mai boka do thanga silai ko mor tongvel le ka hnai chuan Kaphluana chu alo ding ka kha a anung lama phung thanga le anaute mi som po kha an lo ding thaplai chu bui kai le ami hroi te chuan an hlau thong le mai do thanga chuan vin je thian Kaphluana chu a vele a chem da thlaturin alo nora phung thanga te ho ero chuan do thanga vona awangin ngur pui nun na hum him an du na lama an hriam an thlau vek to chal huai te unaw ero an man thei mai lo nge ni do thanga te sir tu ka an chiu ngar maya an pi chu nai an tuma piangin do thanga koi te ero chuan ka tumin an tin ring takin an ke khum tur renga bui kai te ho alo mu vele do thanga chuan nangmo buya helaya in pi lam turin in ron thok ta chu kut sama in ho jong angai ta o masin Kaphluana bok chu han en lea hele in khomi ang mang lo te po
raldo turin iron khom ta sia hemi sing hian a at mula ala sauzi don ani zongin iruala ka tha vele mai chu anga yomasin poidul khak mai mai tela chu thukhat ka vuak puye te iloti ani oma tuna zong lu seilal china poinam lal ka mu reng reng te chu ka thian zel to don ti hi riang che tin an au khum ngek ngeka Kaphluana ero angoi ngulmaya dawthanga mit laka chuan amit chu ala son chuang der lo atum thumnan dawthangan an vole tachi atia chuan a riam po a thla ve ta nge a chumi china zong dawthanga chuan arpa chanchang in ti jetin ngurpui chu a chanbil tura tan tla ani kum khuwa to thu a aupui le tali li a dawthanga melten om takle amit meng en hian phungthanga point ngurpui hi a that don nge tile Kaphluana ka tuma asilai ching akoi mek po chu akoi per ngei don ti chu alo mu thiam veka dawthanga la chuan Kaphluana kalsan vek tur chuan phungthanga te ho chu thu a pe ol to lo thei lovin anaw Kaphluana le ngurpui te nun na atan ti in phungthanga chu atol sona anaw te po hre takin antol kiang ta sap sapa adu chin atol ta tia dawthanga chuan akhowalu pa zapianga chu ahan mel zuka zapianga po ngurpui le drang lu zona achem lekin akun ta zuka ma se chu zong an be sei lo le rin lo taka luan riama achet na hun tha petu ani tatlat mai Kaphluana ke veilam phezau chu tuma rengin an mu chiang man lo ani bera akein abulloka amilulak chem le dreng chiplama ahan rabbuk zawa hian achem chu akang nola akuta aron chor suak zok emoti tur khoparanga alo man ta chat chu aman rolin athot lengal zok tamaya ankar ngai se chut bok nen dawthanga silai chuan na dara chuan achem chu abur ta vu maya ngurpui sa tuma azak kaw chi awalu pa zapianga po bui kai chuan alo bo chata arek bet zui tareng maya an koi mi pali te tlan dar ngal hakla phungthanga le akoi te chuan an zui chata thui in ngai ta lo chuan luite kama an rek rak ta tur hlom maya bui kayan valupa ahan sobzui tak taka la valupa zapianga mai te chu thisen lir hian abol ngal veka anatua rak thom la ngai no beilo takani ngurpui po bui kai thin te chuan anlo pot liam thuaya Kaphluana point ami pitum dawthanga chu arek bet zui chata dawthanga liam tuar khur ngur chu arak na saleya ami man te chu phungthanga te chuan valupa zapianga ho chuan mun khata an thing thitir zui thap mai boka Kaphluana point dawthanga chu are be rengna atangin a phi tholopa dawthanga thinrim chuan adarna ati awanga then chup chung chuan Kaphluana chu anchia alona sahle Kaphluana thinrim meng vual tap to ero dawthanga chuan a en hian a en ngam lo top ani bera an khowal upa zapianga le midang te chuan an nun na zu turin phungthang ma trap chungin an lo ngen ve tro mai boka phungthanga ero in ro rel na chu Kaphluana rem ti na ngeia len ani tur thuina chang zui mia chuti lai tak chuan dawthanga na tur thinrim po aron aule tura ama la tham bet reng tu Kaphluana chu falakson aipo minoi nung nang hian min han vo bet ngam amo lusela chi chu ka zonga la ro puitha la dawthanga thisen i chu thiang lo tila hril hriat kher ingayam ni ngoi tak ro khai ka chan thathun kala tong le anga chumi hona chuan atiman chi atia Kaphluana chuan akhabe a koidak lopa a sok sola a han hapta mi mai chu valupa zapianga le a koite mai ni lo poi Pasaltha phungthanga le bui kai te an koite chu hlavin an trim ta ur mai Kaphluana chuan dawthanga sok sol chu a se cha sakngal ti hriat takin thisen a hol chuak bora dawthanga ka le nara athisen aron pik puat te chu khurjoi chungin an engam trok hi ani to ber mai atop na na ti nge ni Kaphluana point dawthanga chu amma ai nine ahan koitak le ngeka ahan thla meu chuan dawthanga chu nunna nei mel reng puto lovin amel ngai melin ache zui ta lo reng renga are be na ta Kaphluanan athla rual chuan leya athu sop thlanhoka asai sira atlungal top lai chu Kaphluana chuan ati sa le thisen aka vela lu chu aron chak sen khum ta chuaya muang changin dawthanga koite chu aron panzui le tangut nguta an valupa zapianga zunche ko izuk to ma aron tingzui tangut mai zapianga po atre thot thei hiala amai chu adang ta sopa engemaw soidu nei ti hriat taka
aron ang zuaw po chuan engsoi theilovin angoi zui renga reilawa phe chuan a thing thit na hmunah chuan Kaphluana hlau chuan ni khoshelovin alet zui ta topa an koi pali te po an thil mu le Kaphluana an hlo ta chuan an men tro to maya Kaphluana ero anui zui sak mai chung ho hriat tok tur lek chuan in nun na thu a zong Pasaltha phung thanga thu chu zom ani don ani ne na hi zuang zol le thing sui khua te ta ani ta a tunchin a zong he kon ni ebzonga mit le bing in len te dek ani chuan luan hriam a chuan in rok rol po kha a se cha sak don cheu ni ti hi hrengreng ang cheu ati zui ta mi maya chung ho chuan phung thang hne na chuan an nun na zuwa turin an ngen zui le sap sapa an valupa zapianga po aron har vele to a ma se phung thanga chuan ral chu ral an ni angin beitur an ni ngai ani lawm ni chaklo zok te ero za ngai na thuwa him taka chhuwa thei an ni ngai e ma reng se lel za chinga le lel do sa ta te pa fa thu zuya min nor tu te zinga tu ma reng hi karing lova cheu in tam ve reng zongin zuang zo le lel che va khuwa thing sui mi te boina in la thlen du mai dona hriat na ka nei tariawani naute u kulai lui te lia khuan an va hian hroi thla ulangin an lu te chu in kutatla in ral lu khai ni te se ati tamaya anau te chu bui kai ho chuan an thok ta huka eng ang point che thla roi hlom ma sela valupa zapianga ho chuan tuma zuwa an ni talovani chalbuanga te unau chuan an pu chu an ron liak nga lapa an pi ni kho hramang lo po an thla thlam ho lo phung thanga te an nau te la chuan chalbuanga te unau kho sakdan chu mak an ti khopa Kaphluana hne na chuan engti an bula kho samai nge an ni ti thu te chu an zot ta hiala Kaphluana chuan chalbuanga te unau hi om talo sela zong keima na le akoi te kha ka bum reng thein karing lo hialani ram ui tia pi pu ten an lo kau ta khial si halte ni na chu kha in mu ta khale ati nui ta vara thu sei manga an ni point engkim an man thiama chalbuanga te unau point tu po chu nel takin an nok tanak naka man moin hlang an sata anin pe khat nuwa chuan ngur sing pui chu zonin dar vong lama anin koi liam chhota ani Pasaltha ro pui chin te hi chu engti khuna po har satna po in abo khu thina ma se atopa an ma an vai kiang thin an hoi sen na le an bei na te chu mitam takte an dam kho chu le na kong po ani thin renga chu hun ang chia chu tuna hian alo thlengta ani lu sei mi hoi sen luan hriam a point ami te tan anun athapa athi sen nena ain hlan na hlu tak chuan athi sen chu phu tlat ma se an tan ui reng anei ngai lo chu abei na chuan tu khuwa ma in chan chu le theya an ngai to ngai lo a komi te le poilal khuwa te chu zalen na tuan tling a pele a he huna meu zong mitin te chu hlimin an hlimin hai hlim atia tak mevani khuwa an kai le chau tia zuang zol mi te le lel chewa komi te chu lalmola anin hor khoma ngur pui po khuwa athlena tanga re lo te a alo har suak vele ta a ngur sing pui alo har le ta ti rein mi pui te chu lomin an auta dura ngur pui le anu le anau chem tuai te lawm na mit tui le pa ber an ngai na mit tui tla ain za thiel ome lal chewa le mual kil te chung ko po tuma in hlo lovin chan chu vek an nia ngur pui pa mual kil te zinga pani ero lal do sa ta te pa fa le lal za chinga te kuta an thi ve to thunga ngur pui te nu fa lawm anin ko khom chu an mual kil ten an ron hual khapa an ni meu point an lal an ngai na le an ko harna awanga an mit tui ron nam le thin chu an tang seng bik lo ngur ching pui chuan anu chu a han en khiawa kapa thla chu Pasaltha Kaphluana chuan a thla ngam to e tuna chuan tu salma ni to lo turin mithi te khuwa a chola sin kanu Pasaltha hne na hian rul sen lo ba kan neia keini mai ni lo kan unau khuwa te le kan khomi te ngei po hian alaka bat kan nei ni asoi zui hlei thei talo chu anu tara han bei thlopa anu lalnu chong toli point amit tui kara duat takin alo chul ta hliawa heti mek la hian Kaphluana le anu te a u lo ladam ve trok khiang lu ta le chem ji ki tipo an lo in ko khom tal tala an ni ang bokin chung tin zalen taka in mu khom le ta te chu tual mun tina lawm na mit tuinen anin lawmin an hlimin avor top akai tak mevani
valupa do zinga chu lalmual simshrula lungpui chunga arun dingki tavana ami te chu nui varovar chungin arun enkol ta dandana chuta a o han thian kara mi puite point an valupa le an Pasaltha antana nun na hlan tu ni bok chu an hoi ngal thuapa valupa chun an lama ban arun phara khale voini ang renga ni ro puile chinchi tlak khi engtik khotika ma kan la ton ngai lo khamo kan Pasaltha hlun riama be ina chu Pasaltha dangte chuan an thlopin thingam lupuin an suala atopa jong kholian le Pasaltha nga khuwa khothum lai chu ne in an omta e tuna jong kan mi te thla chu ha damin a chol to anga he zalen na sol tu Pasaltha te le kan lal bil nin ngai lo chong phunga te thla po muang ten a chol to e lal hoi sen lal buan che wala akhuwa te a Pasaltha dai do phung thanga te be na te chuan choimoi a phu ziala an lan tira kan Pasaltha te nun tha pa an chet na le an hoi sen na le an thi sen te chuan tun hi min thlenta ani e kan heti mek la hian hi lo ngai thung ulangin kan om zel dan tura mual kil te le lal che wale Pasaltha te anin be meka an ro rel na angin lal za chinga khuwa te le dosa ta khuwa te po an chung thu rel ani ang tin arun auta mi puite chu lawmin an auta hul hula an salman te nun na ero zu aturin an mi te hian an ngin sak thung ani lal za chinga mola roi pui an kila heti an lei do lak ne to te khuwa ngat ran lukim an khong thlungat thian ne na chu ati chiang zol hle chun lama ero lal che wale mual kil te le Pasaltha te ro rel thu an puang ta a chu an thu rel dana chuan hemi zan hi chu lal za chinga khuwa ri le ri ni ro se atuk zinga an salkoi tenen mual si kholama kim taka chu ni ro se ti te chu ani mual si kho hi zuangzol khoram chin chia khochak depa ania elaya kalkhom an lungthluk dana hian lal chewa kho le zuangzol kho hian kho in nai taka kho tharsa an du ti chu alang ome lal do sa tale lal za chinga tele an mual kil te po lal sal an ni to dona wangin an ma hun a eng lo hlea an khomi te la chu an han zo point an ni pani ro rel na hnoya kun zui du tu ma anom lo heti ani ta ka hi chuan do sa tale lal za chinga te hi lu sailor chi zinga an lal na to plan dong ti chu alang tario maya ani lal pani te hi an kho te hi an obdan arong deu nge ni an mi te ngai zon lal an ni lo ti po chu tu mela po chun chir thei ani tlatani heti ani ta ka zong zuang zo le lal chewa kho te hian an mi te chu chan nual tama sela an tan khomithar rin om tak tak chu an nei bel don ta ani